Уӕ райсом хорз! Амондджын райсомтӕ уыл кӕнӕд. Ацы уалдзыгон райсом сымахимӕ ӕрвитӕм мах, Ольга Земерова. Ӕмӕ Тауытты Арсен. Арсен, куыд цин кӕнын, уый куы зонис. Цыма цӕуыл? Махӕн дӕр ма зӕгъ. Куыд цӕуыл, Арсен? Кӕдӕй-уӕдӕй уалдзӕг йӕ бартӕ йӕхимӕ исын райдыдта ӕмӕ тезгъо кӕнынӕн фадат фӕзынд. Хур кӕсы, бӕлӕстӕ сыфтӕр калынц, цъиутӕ цъыбар-цъыбур кӕнынц, уымӕй хуыздӕр ма цы хъуамӕ уа? Уӕдӕ цӕхӕрадоны чи архайы, уыдон дӕр дӕуау цин кӕнынц. Картоф садзын сӕ бон у. Ӕмӕ канд картоф нӕ, фӕлӕ ма уырыдзы, кӕнӕ басгӕрдӕг чи ныссадза ацы бон, ӕртынӕм апрелы уыдонӕн сӕ хъуыддаг уыдзӕнис тынг хорз зӕгъын. Зӕрдӕ дардзыстӕм, ууыл Арсен стӕй нӕ абоны уынаффӕтӕ кӕй фӕпайда уыдзысты цӕхӕрадоны чи кусы, уыдонӕн дӕр. Мах та дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм, мӕнӕ уацхӕссӕг цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕй уал райдайӕм. Райсом хорз, абон та уын равдисдзыстӕм ног фӕлтӕрӕн. Фыдбылызгӕнӕг ӕддейы бацыди разӕй. Ӕндӕр адӕймагмӕ лӕппу уа, чызг уа, хи куыд дарын хъӕуы, уый фенут. Цӕф ӕмӕ хъӕу алидзын уый фӕстӕ. Ныр та уын ацы фӕлтӕрӕн равдисдзыстӕм гыццыл лӕмбынӕгдӕр. Фыдбылызгӕнӕг куы бацӕуа, мӕхи раст куы нӕ дара, уӕд тыхсгӕ ма кӕнут, тӕрсгӕ ма цӕмӕй кӕнут, ӕмӕ кӕнӕм афтӕ, фыццаджыдӕр цӕф уӕлӕмӕ къухӕй, уый фӕстӕ ёсы къухӕй базилын Фыдбылызгӕнӕджы къух, лӕппу уа, чызг уа, чи уа, ныххӕцын, уӕрагӕй ныццӕвын дзӕбӕх ӕмӕ йӕ фехсын хъӕуы. Адӕймаг куы рхауа, уӕд та йыл иу цӕф, цӕмӕй тагъд мауал сыста. Ӕмӕ хъӕуы лидзын. Арсен, заргӕ тынг аив кӕныс, фӕлӕ искуы афӕлвӕрдтай, зӕгъгӕ, зарӕг дӕр мӕхӕдӕг ныффыссон? Ӕнӕмӕнг афӕлвӕрдтон, Оля. Мӕ бацархайдтон ууыл, цӕмӕй рӕсугъддӕр рауайа. Ууыл мӕм гӕсгӕ рауади. Байхъусдзынӕн ӕм нӕмӕнг Арсен. Нӕмӕнг ӕз баппардзынӕн. Хъус, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн Арсен. Нӕ абоны уазӕг дӕр Ӕгайты Лейла йӕхӕдӕг йӕ фысгӕ дӕр кӕны зарджытӕ ӕмӕ заргӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, Лейлӕйы сфӕлдыстад чи зоны, ахӕм адӕм дӕр нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты хсӕн дӕр уыдзӕн. Ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ӕмӕ уалдзыгон райсом зарӕгӕй райдайын, уымӕй хуыздӕр ма цы хъуамӕ уа? Дӕ райсом хорз, Лейла. Райсом хорз, Дӕ райсом хорз. Ацы уалдзыгон райсом нӕ фӕнды афӕрсын, куыд дын райдыдта ӕнӕмӕнг ацы райсом? Алы райсом мын райдайы зарӕгӕй. Ӕнӕ зарӕгӕй адӕймаг цӕрын нӕ зоны, уымӕн ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ фӕндтӕ иууылдӕр зарӕгӕй цӕуынц. Аивады чи кусы, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, бамбардзысты. Ӕнӕуи адӕмӕй уыдон сӕхӕдӕг уыйас не мбарынц ӕмӕ зарӕг куы райдайы райсомӕй, уӕд дӕ хъуыдытӕ ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтӕ дӕр иууылдӕр дзӕбӕх цӕудзысты. Уый хорз у, Лейла, кӕй зӕгъыс, уый, фӕлӕ арӕх афтӕ вӕййы, йӕ дӕсныйад адӕймагӕн, зӕгъгӕ, зарӕгимӕ баст куы вӕййы ӕви ӕндӕр истӕимӕ, уӕд царды мидӕгӕй нӕ фӕфӕнды уыцы хабӕрттӕ кӕнын. Ды та зӕгъыс, ӕмӕ зарӕг ӕнӕмӕнг хъуамӕ райсомӕй дӕ царды уа. Адӕймагӕн йӕ уды кӕд зындзинӕдтӕ дӕр вӕййы, уӕддӕр зарӕг, музыкӕ иууылдӕр хосы хуызӕн у ӕмӕ адӕймагы адзӕбӕх кӕны. Уӕд зӕгъынмӕ хъавыс ӕмӕ зарӕгмӕ куы байхъусай, ӕви зарӕг куы ныффыссай, уӕд дӕ удыхъӕд фӕхуыздӕр вӕййы? Ӕвӕццӕгӕн афтӕ вӕййы. Куы ныффысса адӕймаг зарӕг, уӕд куыддӕр сулӕфын, цыма мын цыдӕр нӕ фаг кодта, уый хуызӕн мӕм фӕкӕсы. Ӕмӕ дӕ бон у рхъуыды кӕнын, дӕ фыццаг зарӕг кӕд ныффыстай? Фыццаг зарӕг ныффыстон тынг раджы. Мӕ ныффыстон мӕ цардӕмбалы тыххӕй. Ӕмӕ уыцы зарӕгӕй тынг айхъуысыдтӕн. Мӕхицӕй не ппӕлын, фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, зарӕгмӕ гӕсгӕ мӕ базонынц. Уындӕй мӕ нӕ зонынц, фӕлӕ зарӕг базонынц, фӕлӕ уындӕй мӕ уыйас нӕ фӕзонынц. Ӕмӕ цавӕр зарӕг уыдис? Ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ иу, иу хай дзы хъуамӕ азарай, ӕвӕццӕгӕн, нӕ студийы. Азардзынӕн ӕй. Рагӕй дӕ уарзын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм фӕсэфир, цӕмӕй нын Лейла балӕвар кӕна уыцы махӕн мӕнӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн. Раздӕр ныхӕстӕ дӕр фыстон, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр базонгӕ дӕн ӕндӕр. ӕндӕр поэттимӕ. Мӕ уыдонимӕ райдыдтон архайын ӕмӕ мӕ гӕсгӕ зарджытӕ рауадысты. Адӕм сӕ хъусынц, Ирмӕ дӕр ма сӕ зарынц. Лейла, дӕумӕ гӕсгӕ сын цондӕр у ныффыссын зарӕджы ныхӕстӕ ӕви йӕ музыкӕ? Музыкӕ. Раздӕр фыстон ныхӕстӕ, стӕй уӕд музыкӕ ныффыстон. Уый фӕстӕ та ныхӕстӕ куыд рауайы, уымӕ гӕсгӕ нӕ йӕ зонын, уый удӕй цӕуы. Майер куыд вӕййы, уый мӕм тынг цымыдис касти, алкӕддӕр Арсен, зӕгъгӕ, ер цӕмӕй музыкӕйы нотӕтӕ райгуырой дӕ хъуыдыйы, уый цы хъуамӕ уа? Зӕгъгӕ, фынӕй фӕкӕныс ӕмӕ дӕм афтӕ уыцы хъуыды рцӕуы, зӕгъгӕ, мӕнӕ зарӕг. Уый ӕвӕццӕгӕн у Хуыцауы лӕвар. Алкӕмӕн дӕр уый Хуыцау нӕ ратты, уымӕн ӕмӕ йӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй не мбарын, кӕцӕй рацӕуы уыцы зарӕг. Майор, дӕ бон загътай, дӕ фыццаг зарӕг ныффыстай дӕ цардӕмбалы тыххӕй, нӕ фӕлӕ фӕзӕгъынц афтӕ ӕмӕ ӕнкъард ӕнкъарӕнтӕ, нӕ? Уыдон арӕхдӕр гуырын кӕнынц музыкӕ уа, о. Адӕймаг, дам, ӕнкъард куы вӕййы, уӕд, дам, фылдӕр зарджытӕ гуырын кӕны, цӕмӕ афтӕ цымӕ? О, фӕлӕ Лейла куыд загъта, афтӕ фыццаг зарӕг хорз ӕнкъарӕнтимӕ баст уыдысты. Ома ма уый уарзондзинады тыххӕй дӕр у. О, ӕмӕ афӕрсӕм Лейла. Арсен раст зӕгъы, раздӕр мын ӕнкъард уыдысты, фӕлӕ афтӕ ахъуыды кодтон, зӕгъын, ӕнкъард зарджытӕй дӕр нӕ райуи, куыд ӕй зӕгъон. Дӕ зӕрдӕ? О, мӕ сӕр Фӕхъӕлдзӕгдӕр фӕтагъддӕр сӕ кодтон, мӕ сӕ фӕхъӕлдзӕгдӕр кодтон. Дӕхӕдӕг дӕр фӕхъӕлдзӕгдӕр дӕн. Хъуамӕ адӕймаг царды мидӕг хъӕлдзӕг цард кӕна. Уый раст. Ердӕм хъусын, Лейла, мӕ гӕсгӕ, ам демӕ разы нӕ уыдзынӕн, уый тыххӕй мӕ интернеты уӕнгтӕм куы кӕсай, уӕд сын къӕрчарджытӕ куы вӕййы, уӕд фылдӕр, цыма сӕ адӕм фылдӕр кӕсы, афтӕ мӕм кӕсы. О, ӕвӕццӕгӕн адӕм ӕнкъард фылдӕр кӕнынц. Мӕ уый цӕимӕ баст у, цымӕ? Алы адӕймаг дӕр алыхуызон у. Ӕмӕ чи ӕнкъард кӕны, чи та хъӕлдзӕгдӕр у. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнкъард адӕм фылдӕр сты ацы царды, ӕвӕццӕгӕн. Оля, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Лейлӕйӕн йӕ ныййарӕг мад дӕр тынг дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг у. Уӕдӕ ма уый дӕр зӕгъдзынӕн, ӕмӕ Лейлӕ йӕхӕдӕг раздӕр цагъта фӕндырӕй. Раст зӕгъын, Лейлӕ? Ахуыр дӕр скодтай фӕндырыл? Фондз азы мыл куы цыди, уӕд райдыдтон фӕндырӕй цӕгъдын. Мӕ мад та амыдта сывӕллӕттӕн фӕндырӕй. Мӕ куыддӕр афтӕ рауади мӕ рынчындонмӕ бахаудта. Мӕ уый фӕстӕ куы рацыди, уӕд мӕ фыдымад мӕм дзуры, фӕндырӕй дам ма ацӕгъд. Мӕ куы рбахызти, уӕд бадис кодта, уый куыд ахуырӕй куы ничи скодта, уӕд куыд рацагъта. Уды дӕхӕдӕг ацагъд? Мӕхӕдӕг райдыдтон цӕгъдын. Стӕй рӕвдауӕндоны ма куы цыдтӕн, уӕд уым та-иу Хъазбеджы мӕ сын Зигойы зарджытӕ кодтон. Мӕ куы рбацыдысты мӕ фыд, мӕ мад, уӕд та-иу загътой, дӕ чызг, дам, нӕ фӕкӕуын кодта, мӕ, дам, фыдуаг кодта. На, Зигоимӕ, дам, Хъазбеджы зарӕг кодта. Уӕдӕ, дам, мын ницы уыд. Федтай, ам дӕр та зӕгъдзынӕ, мӕ ӕнкъард кодтай, ӕмӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цыди уыцы ӕнкъард зарджытӕ. Уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕртӕккӕ фылдӕр раздӕхтай дӕхи куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ. Цы дӕ разӕнгард кӕны? Цӕмӕн фӕивтай дӕсныйад? Фӕндыди мӕ раздӕр зарыдтӕн, фӕлӕ фӕуагътон, фӕндырмӕ рахызтӕн. Мӕ уый фӕстӕ та фӕстӕмӕ та бафӕндыди та мӕ зарын. Мӕм не афтӕ рауади. Фӕлӕ уже мӕхӕдӕг куы райдыдтон фыссын, уӕд бацархайдтон, цӕмӕй зарон, мӕ мӕхи зарджытӕ размӕ кӕнон. Лейлӕ заргӕ йӕхӕдӕг кӕны ӕрхӕстӕг республикӕты цӕцӕйнагау дӕр зарыс нӕ, аварайнагау дӕр зарыс нӕ. Ӕмӕ фӕзӕгъынц афтӕ, ӕвзаг мадӕлон куы нӕ вӕййы, уӕд адӕймаг фылдӕр куы фӕзары, уӕд фӕхъуыды кӕны ныхӕстыл, цӕмӕй йӕ ма ӕрох уой, ӕмӕ ӕнкъарӕнтыл афтӕ тынг нӕ фӕхъуыды кӕны. Мӕ дӕуӕн дӕр афтӕ у, ӕви куыд мадӕлон ӕвзагыл, афтӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл ӕнцон дын вӕййы зарын? Ӕндӕр адӕмы хсӕн куы вӕййын, мӕ нӕ дзӕбӕх куы барӕвдауынц иннӕ республикӕтӕ, уӕд мӕ фӕфӕнды уыцы ӕвзагӕй дӕр азарын, цӕмӕй сын уыдонӕн дӕр ӕхсызгон уа, цӕмӕй нӕ адӕм сӕ кӕрӕдзиуыл куыд бӕттой музыкӕимӕ, зарджытимӕ, цӕмӕй нӕ кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарӕм. Куыд ӕфсымӕртӕ цӕрӕм, ӕвӕццӕгӕн рох. Уымӕ гӕсгӕ. Лейла, уӕдӕ ма ахӕм иу ахӕм фарста хъуамӕ ӕз радтон. Вӕййы адӕмтӕ ирон аивады чи фӕархаймӕ, иу адӕмтӕн кӕмӕндӕрты чидӕртӕ баххуыс кӕны, кӕмӕдӕр разамонӕг разамонӕг у. Йе рдӕуӕн та ис ахӕм адӕймагмӕ хъуамӕ абоны бон стыр бузныг кӕмӕн зӕгъай, уый. Бузныг фыццаджыдӕр зӕгъын фӕнды мӕ мадӕн. Мӕ мад мӕ размӕ кодта. Иуылдӕр цыдӕриддӕр зарджытӕ мӕм и, уыдон иуылдӕр фӕндырӕй цагъта мӕ мад. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ алы хатт дӕр мын афтӕ фӕзӕгъы, макуы ӕрлӕуу. Размӕ цу, ӕндӕр дам мӕ ницы хъӕуы. Стӕй ма тынгдӕр ма раарфӕ кӕнын фӕнды мӕ хи бинонтӕн. Афтӕ вӕййы мӕ гыццыл царды мидӕг акъуылымпы вӕййы адӕймагмӕ. Уыцы адӕм мӕ разы ӕрлӕууынц, уыдон сты мӕ мад фыццаджыдӕр, ме фсымӕр, мӕ хо мӕ мӕ чындзытӕ. Мӕ сын стыр арфӕ кӕнын, стыр бузныг уын. Ема о, ӕгайтма ис ахӕм адӕм нӕ, Лейлӕй чи разӕнгард кӕны йӕ дӕсныйад дарддӕр ӕмӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм хизын ӕмӕ сын мах номӕй дӕр бузныг. Оля, уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Лейлӕйӕн йе ппӕт зарджытӕ дӕр сты адӕмӕн тынг уарзон. О, уыдонӕй иу, куыд зонӕм, афтӕмӕй сусӕг уарзон нӕ, нӕ уарзон, ӕппӕт адӕмӕн уарзон зарӕг нӕ, ӕмӕ Лейлан нӕ фӕнды афӕрсын, зӕгъгӕ, фидӕны дӕм цавӕр хъуыдытӕ ис, зӕгъгӕ, ахӕм исты зарӕг ныффыссай нӕ, ӕмӕ та уый дӕр адӕмы зӕрдӕты баззайа. Адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссара. Ахӕм хъуыдытӕ мӕм ис, фӕлӕ сӕ сӕххӕст кодтон, ныффыстон сӕ, фӕлӕ сӕ нырма размӕ нӕма ракодтон. Уыдон уже тагъд айхъуысдзысты. Ой, ему ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Уырыссаг ӕвзагыл. Ӕнӕмӕнг. Ему Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ дӕ фӕндтӕ дӕ къухты куыд ӕфтой, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Стыр бузныг не ппӕтӕн дӕр. Ер фылдӕр хатт афтӕ фехъусын, Лейла, дӕ композитортӕ дӕр, дӕ поэттӕ дӕр афтӕ фехъусын, ӕмӕ зарӕг куы ныффыссынц, уӕд цыма мӕнӕ сӕ цот сты афтӕ. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы? Дыккаг зарӕг куы ныффыстон, уӕд мӕм бирӕтӕ фыстой. Рауай нын кӕнон цы зарӕг. Мӕ зӕнӕй куыд ауӕй кӕнон, мӕхиуыл фыст у уыцы зарӕг. Ме куыд радтон, мӕнӕ цыма дӕ сывӕллон искӕмӕн дӕттыс, афтӕ мӕм касти. Хца дӕр мӕ нӕ хъуыди, афтӕ мӕнӕ йӕ зон, куыд ӕй зӕгъон. Мамӕ, ӕвӕццӕгӕн, у Арсен куыд загъта, О, афтӕ куыд сывӕллонӕй банымадта. Дӕ уарзондӕр зарӕг та цавӕр у? Ахӕм фарста дӕттыс, Арсен, ахӕм. Уыцы зарӕг хуыйны «Зӕрдӕйы зарӕг». Ӕмӕ йын йӕ ныхӕстӕ ныффыста Габаты Галинӕ, музыкӕ та мӕхӕдӕг. Дыууӕ хатты йӕ аивта мын йӕ стиль, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ адӕмы зӕрдӕтӕм цӕуы. Зӕрӕдтӕ дӕр ӕй уарзынц, фӕсивӕд дӕр ӕй иууылдӕр уарзынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уымӕн ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, цыма адӕймагӕн йӕхи удӕн хӕстӕг цы вӕййы, уый ӕнӕмӕнгдӕр адӕм дӕр фенкъарынц ӕмӕ йӕ бавзарынц адӕймагимӕ. Бузныг дын, Лейла, ацы райсом нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ нын дӕ хъарм ӕнкъарӕнтӕ кӕй балӕвар кодтай ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн райсом арфӕ ракӕнай дӕ хорзӕхӕй. Фӕнды мӕ фыццаджыдӕр зӕгъын се ппӕт адӕмӕн дӕр, алкӕй хӕдзар дӕр зарӕг куыд хъуыса, сывӕллӕтты худын дӕр ӕмӕ нӕ адӕм сабырдзинады куыд цӕрой, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ӕмӕ нӕ кӕрӕдзиуыл куыд цин кӕнӕм, ӕмӕ нӕм дзӕбӕх хорз уазджытӕ нӕм нӕ республикӕмӕ куыд цӕуой хорз фӕндтимӕ, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Хуыцауы зӕгъӕд, стыр бузныг дын зӕгъӕм, абон кӕй саккаг кодтай нӕ студимӕ. Стыр бузныг дын. Бузныг сымахӕн дӕр. Уалдзыгон хурау дӕ иунӕг уынд цины рухс зӕрдӕмӕ бауадзы. Ӕвдадзы хосау дӕ мидбылты худт, маргъау мыл базыртӕ базайы. Маргъау уӕлӕрвтӕм ыстӕхдзынӕн, арвы кӕрӕттыл ӕрзилдзынӕн, дӕ рудзынджы бын ӕрбаддзынӕн, рӕсугъд зарджытӕ дын зардзынӕн. Оля, хомӕ зӕгъынмӕ хъавыс, горӕт иу къуыри нӕ цырагъӕй ныууадзынмӕ хъавынц? Цӕмӕ афтӕ зӕгъыс, Арсен, афтӕ бирӕ дӕр куы не сты. Уагӕр мӕнӕ Гонконгы цӕрӕг Лам Чунг Фунымӕ цы мыдадзын цырӕгъты коллекци ис, уый куы фенис. Ӕппӕты бирӕ нымӕцыл нымад у уый, ӕмбырд кӕнынӕй райдыдта 1980 азы, ӕмӕ йын 2011 азы систы суанг 6360. Уыдонӕн бынат дӕр хъӕуы, Оля. Уымӕй раст Арсены ӕмӕ сын ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гонконгы ӕппӕты стырдӕр равдыстыты Шатин залы ӕнӕхъӕн цыппар уаты бацахстой. Федтай? Нӕ зонын, цавӕр диссаджы мыдадзын цырӕгътӕ сты уый, фӕлӕ нӕ Оля Гонконгмӕ цӕуын дӕр нӕ хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр нӕхи ӕрдоммӕ. Цӕры Четиты Мария аразы мыдадзын цырӕгътӕ. Йӕ ӕрмадз схуыдта йӕ чызджы номӕй Аминӕ. Нӕ уацхӕссӕг Бокоты Каринӕ уырдӕм абалц кодта. Ӕнхъӕлдӕн тагъд иу ӕрмдӕснымӕ фӕзындзӕн. Каринӕ фӕнд кӕны мыдадзын цырӕгъты аразын технологи иттӕг хорз базонын. Ӕмӕ йын бакӕсӕм уыдӕ цы сфӕлдыста. Уӕ райсом хорз ӕмӕ уыл хорз райсомтӕ кӕнӕд. Абоны хуымгӕнӕны мӕйы ӕртынӕм бон. Уый та нысан кӕны уый, ӕмӕ мыдадзын цырӕгътӕ чи кӕны, уыдоны бӕрӕгбон у. Ӕмӕ ӕз дӕр сфӕнд кодтон скӕнын. Уыимӕ та мын ӕххуыс кӕндзӕни, ацы дӕсныйады хорз чи у, уыцы специалист Четиты Мария. Уӕ райсом хорз. Мария, куыд уынын, афтӕмӕй нын цыдӕртӕ ӕрцӕттӕ кодтай ӕмӕ ма нын цыбырӕй радзур, цы нӕ бахъӕудзӕни, уый. Хорз, Каринӕ, абон мах демӕ сараздзыстӕм цырӕгътӕ. Мӕнӕ цыдӕриддӕр бахъӕудзӕн, уый тыххӕй сцӕттӕ кодтон мӕнӕ ам стъолыл. Тынг хорз. Уӕдӕ райдайӕм. Райдайӕм. Цӕмӕй райдайдзыстӕм? Фыццаг нӕ хъӕуы фитиль, фитиль хӕссыныл бахъӕбӕр кӕнын, Каринӕ. Мӕнӕ афтӕ бахъӕбӕр кодтам, нӕ? Ага. Мынам нын ис ӕндадзӕн. Ракӕнын. Иухуызӕн хъуамӕ уой, О, иухуызӕн, о. А и такая. Мыд иухуызӕн у. А, все. Мынам нын и ӕндадзӕн. Афтӕ ракодтай, нымауал иуырдыгӕй. Та? Угу. Мария, ма зӕгъ, цы дӕ сразӕнгард кодта ацы цымыдис куыстӕй райдайын архайын? Дӕс азмӕ мын райгуырдис чызг Каринӕ мӕ гыццыл йӕ ӕнӕниздзинадӕй хъуаг уыди. Мӕ цӕмӕй афтӕ цыппар операци ахаста йӕ сӕры магъзыл, мӕ цӕмӕй афтӕ мӕхимӕ зӕгъгӕ ма ныккӕсон, зӕгъын исты мӕ къухтӕй аразон афтӕ хӕдзары уал. Мӕ цырӕгътӕ гыццылӕй дӕр тынг уарзтон, афтӕ рӕсугъд стъол-иу, стъол дӕр-иу дзӕбӕх ахӕм. Стъол дӕр-иу срӕсугъд кодтай, нӕ? О, стъол дӕр-иу уарзтон срӕсугъд кӕнын, цырӕгътӕ тынг уарзтон гыццылӕй ерынмӕ. Мӕ уӕд райдыдтон аразын цырӕгътӕ хӕдзары, нӕма къухни мӕхимӕ. Мӕйы фӕстӕ мын заказтӕ райдыдта цӕуын, мӕ мӕ стырдӕр цыдӕр хъуыди. Ома ӕлхӕнджыты фылдӕрӕй фылдӕр кодтой, нӕ? Фыццаг ма кӕрӕдзийӕн дӕр дзырдтой. О, о, мы афтӕ дӕр бацыдысты. Мэр, фыццагон зындзинӕдтӕ дӕр уыдысты, нӕ? О, зын уыди. Фӕлӕ адӕймагӕн алцыдӕр йӕ бон у, куы йӕ фӕнда, куы цӕра ацы хъуыддагӕй, уӕд куы йӕ уарза ӕппӕт зӕрдӕйӕ. Хорз, дарддӕр та дӕ цы кусӕм? Дарддӕр нӕ хъӕуы райсын мыдадз, баиу сӕ кӕды бӕрцдарӕнтӕ. Ага. Мынам нын и мыдадз, Мӕнӕ хъӕудзӕн 85 граммы ркӕнын. Стоп. Ныр дарддӕр кӕс, мах бахъӕудзӕн аромакомпозици ныккӕнын мыдадзы. Уый цӕмӕй дзӕбӕх тӕф кӕна? О, цӕмӕй дзӕбӕх тӕф кӕна. Фондз грамм нын фаг уыдзӕн. Тӕфтӕ ӕвӕццӕгӕн алыхуызон вӕййынц, нӕ? О, бирӕ сты. Адӕймаджы куы бафӕнда балхӕнын, уӕд йӕхӕдӕг дын зӕгъдзӕн, нӕ, цавӕр тӕфӕй хъӕуы? О. Разындзӕни? О, кӕнӕ дзӕбӕх дзы ныккӕ атӕрс. Мын ацы хъилӕй йӕ размӕнтӕм, Карина. Мария, ӕмӕ ӕрдӕбон загътай, ома адӕймагӕн дам хъуамӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуа. Мир дӕуӕн та фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы дӕ куысты? Медитаци кӕй хонынц, уый мын дзы цӕуы. Ома дӕ хъуыдытӕ цӕмӕй дӕ куысты уой, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн иунӕгӕй фылдӕр уарзыс, О, цӕмӕй афтӕ баулӕфа адӕймаг. Ага, куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ уый дзы тынг цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн дӕ ӕлхӕнджытӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы, ӕмӕ дын бузныджы ныхӕстӕ куы фӕкӕнынц, уӕд ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕмӕ уый дӕр Сӕ фӕцӕуы, ирд цӕстытӕ, сӕ уарзын, куы сын сӕ фенын, сӕ бузныг ныхӕстӕ сын фехъусын, уый мӕ зӕрдӕмӕ дӕ о цӕуы. Етын фылдӕр ай куыд хобби у, нӕ? О. Уымӕй цырӕгътӕй уӕлдай цытӕ фӕкусыс? Уарзын гитарӕ цӕгъдын, ныв кӕнын, мӕ глинӕимӕ кусын. Уӕдӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ аивадон адӕймаг дӕр дӕ, нӕ? О. Каринӕ, ныр нӕ хъӕуы нӕ мыдадз ныккӕнын, нӕ цырагъ кӕм уыдзӕн, уый. Астӕуӕй мын афтӕ. Ӕнӕхъӕнӕй нӕ? О. Мӕ иу цалдӕр хатт мын афтӕ. О, мӕ йын йӕ фитиль алыг кӕнӕм. Тӕккӕ уал дын ӕз равдисон, куыд хъӕуы. Кӕс-ма, афтӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мын хуызӕттӕ дӕр разыны, бафӕлварын кӕй бафӕнды, уый нӕ? Мӕ ӕвӕццӕгӕн уыдонӕн та мастер-класстӕ вӕййы. Алы сабатмӕ хуыцаубон нӕм вӕййы мастер-класстӕ ӕмӕ уым фӕкӕнӕм чызджытимӕ цырӕгътӕ дӕр, ныв дӕр фӕкӕнӕм, киномӕ дӕр фӕкӕсӕм, киновечерӕй хонӕм. Тынг цымыдисон вӕййы, нӕ? О. Уарзын чызджытӕ сӕхи къухӕй цыдӕр куы скӕнынц мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуы уыцы процесс. Ды куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй фестӕм ӕмӕ цал рӕстӕг нӕ бахъӕудзӕнис? Сахат, сахатмӕ рдӕг. Ома, уырбӕс фаг уыдзӕн, цӕмӕй бахъӕуа руаны хъуыдыйы, нӕ? Мӕ йӕ цавӕр бынаты хуыздӕр уыдзӕн ӕрвӕрын? Куыд у, афтӕ нӕ бон у мӕ уадзӕм. Ма ахӕм стыр заказ кӕм уыди, уым зындзинӕдтӕ дӕр уыдаиккой, нӕ? Уыди, Каринӕ, уӕд дыууӕ нӕ фынӕй кодтон, куы йӕ арызтон, цӕмӕй йӕ тагъддӕр фӕуон мӕ йӕ арвитон. Мӕнӕ алыварс кӕсын ӕмӕ алыхуызӕттӕ сты. Спаржа дӕр дзы, круассан дӕр дзы, ир цавӕр формӕты ма фӕагурынц? Иу хатт мӕм ахӕм заказ дӕр уыди гастрофестивалӕй. Хъуыди сӕ алыхуызӕн халсарты формӕйы цырӕгътӕ. Мӕ сын скодтон спаржа дӕр дзы уыди, помидор, житъри, лимон. Мода хицӕн цымыдис вӕййы архайын? Мӕнӕн ахӕм зын заказты цымыдисдӕр вӕййынц. Ма мӕнӕ ахӕм мыдадзын цырӕгъты чи фӕкӕны, уыдонимӕ вӕййы алыхуызон фембӕлдтытӕ. О, вӕййы нын ахӕм фембӕлдтӕ, мӕ кӕрӕдзиимӕ нӕ зонындзинӕдтӕ дих кӕнӕм. Ӕмӕ бирӕ зӕрдӕ базонут, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? О. Уӕдӕ куыд уынын, афтӕмӕй нӕ мыдадзын цырӕгътӕ дӕр бахъӕбӕр сты. Мӕ цы тыф кӕнынц, уый та. Ныртӕккӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн сыхгӕнӕм, нӕ? О, сыхгӕнӕм сӕ, Каринӕ. Фондз дын ӕвӕрын. Бузныг дын, Мария, мӕнӕн уыди абон тынг цымыдис кусын. Дӕуӕн дӕр бузныг, Каринӕ, кӕй ӕрбацыдтӕ. Дзӕбӕх ут. Стыр бузныг Каринӕйӕн, иу ахсджиаг хатдзӕг скӕнӕн ис мӕнмӕ гӕсгӕ. Кӕд дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ хъуыддаг фӕрӕстмӕ уа, уый тыххӕй йыл хъуамӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ ӕмӕ стыр уарзондзинадимӕ архайай. Уымӕн ӕвдисӕн Мария, йӕ мыдадзын цырӕгътӕ ӕцӕг дыргътӕ ӕмӕ халсарты хуызон сты, йӕ студи та аив ӕмӕ райдзаст. Разы дӕн демӕ, Арсен, нӕ зӕрдӕ Марияйӕн зӕгъы ног ӕнтыстдзинӕдтӕ. Цыдӕриддӕр ӕмбӕлицтӕ ӕмӕ фӕндтӕ ис, ӕнӕмӕнг сӕххӕст уӕнт тагъд рӕстӕджы. Махӕн та нӕ равдысты рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын зӕгъӕм хӕрзбон. Нӕ ног фембӕлдмӕ Сом Оля ӕмӕ Лейламӕ байхъусӕм. Кӕддӕр ацы зарӕг бацӕттӕ кодта. Сомма? Сом. Рагӕй дӕ уарзын ӕз, рагӕй дӕ уарзын дӕу. Дӕуӕн не фсӕдын ӕз, дӕуӕн ма дын бӕлын. Дӕуӕй рӕсугъддӕр нӕй, дӕ зӕрдӕйӕ хуыздӕр нӕй. Мӕ уарзт мын ма зон, дӕ уарзт мын ратт мын, фӕндаг мын зӕрдӕмӕ ратт. Дӕуӕй рӕсугъддӕр нӕй, дӕ зӕрдӕйӕ хуыздӕр нӕй. Мӕ уарзт мын ма зон, дӕ уарзт мын ратт мын, фӕндаг мын зӕрдӕмӕ ратт. Хӕлӕг мӕм кӕндзысты уӕд, уӕ чызджытӕ мӕнмӕ. Зӕгъдзынӕн уӕд сын ӕз, ды дӕ мӕ цард, мӕ цин. Уадзы мӕ махӕн нӕ цард, уадзы мӕ махӕн нӕ уарзт. Хур нӕм кӕса, цинтӕ дӕтта, амонды рухс кӕнӕм. Уадзы мӕ махӕн нӕ цард, уадзы мӕ махӕн нӕ уарзт. Хур нӕм кӕса, цинтӕ дӕтта, амонды рухс кӕнӕм. Уадзы мӕ махӕн нӕ цард, уадзы мӕ махӕн нӕ уарзт. Хур нӕм кӕса, цинтӕ дӕтта, амонды рухс кӕна. Зӕрдӕйы цин сӕххӕст, баиу кодта мӕ цард. Демӕ мӕ фӕнды.